Atu bantukin nulepa upatnak le conglawmhnak bawi tuah khawhnak dingah caan ṭha caan sunglawi kan ser bantuk kan Pathian a si caah Pathian nih kan thangṭhat. A pahnihnak ah hika hmun i a ra khomi zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh ti kha a thlacamnak a si. Cu bantukin biachimnak caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan fa kan nau le nan chung zongah lung a tam bik ngei ti kha keimah pumpak kan in chim ta ka duh. Ro vialte lakah ro sung bik, thluachuah vialte lakah a sung bikmi fale thluachuah kan petu kan Pathian a si caah Pathian nih kan thangṭhat. Thluachuah halpiaknak kan zapi tein pakhat a dih khan amen amen kan ti hna lai. Kan fale nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Taksa damnak, thlarau damnak in pe hna seh law nan duh nan hngalmi vialte thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Harnak nan ton ni ah Bawipa nih in let ko hna seh law nan duhmi vialte kha in pe ko hna seh. Amen. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh law pi le pu nu le pa nih bochanmi le Khrihfabu miphun nih bochanmi ah in ser ko hna seh. Amen. Sualthlahnak. Nu le pa cung i nan tuah sualmi le nan chim sualmi nan sualnak vialte nu le pa nih kan in ngaithiam hna. Nulepa nih fale cungah kan chim sualmi le kan tuah sualmi le fale cung i kan tuah hngami kan rian, kan tlawmmi, kan tlamtlinternak vialte zong kha rak kan ngaithiam u tiah ngaihthiamnak kan in hal hna. Nulepa i fale caah kan saduhthahnak kan i dawtnak hi rak kan cham u ti hi kan duhmi a si lo. Kan i dawtnak hi nan theih i kan bia nan ngaih hi kan duh bikmi cu a si. U le nau, ṭa le far aa dawmi na si i chiat ah chitkhat, ṭhat ah chitkhat, ṭhatnak le chiatnak aa hrawmmi nan si hi kan duhmi cu a si. Phungthluk bia a ngan hlei sui, a hme hlei sui. Pathian aa bochanmi le nulepa Khrihfabu miphun nih bochanmi nan si hi nulepa i kan saduhthahnak le thla kan i campiakmi cu a si. Ka lawm.